Assalamualaikum, hai guys. Berjumpa lagi dengan saya. Untuk kali ini pertemuannya biasa untuk kegiatan siang hari ini. Ini apa nih? Sabi pesawatnya, bahasa Minangnya sabi atau arit. Kita akan panen padi. Itu padinya udah mulai rebah tuh. Tumbang dia terlalu udah masak, jadi udah terlalu matang dia tumbang dia. Jadi kalau untuk prosesnya menyabik tuh pasti agak lama kalau udah tumbang nih. Ya guys, mari kita lanjut. Mari saya ke perkembangannya. Ya guys, kita pasang pelindung dulu ninja. Ayo, mari ikut. Ini luas bawahnya. Pokoknya untuk hari ini kita bikin seru-seru aja. Kita panen sambil ngevlog, oke? Tidak. Oke guys, kalau sendirian aja kayaknya capek juga. Nunggu tuh adik tuh, mungkin masih tidur dia. Mudah-mudahan dia cepat bangun dan kerjasamanya mau nih. Ya guys. Sana Ali panik badan sudah melambui padi tu. Ayo. Ni surang ayo. Alai. Semua keadaan lai. Adun sana dari udah kok. Tadi adalah melambui terak sebentar itu. Terak sebentar dulu untuk minum air. Di ombak saya putih tu. Kayak putih kalau bisa berabab boleh bah, boleh ada berabab. Contohnya rabab udah. Risolai ujuang gadiang jambatan gantuang kawe tarantang kasubarang
tukanglah anak paninggahan raso kaputui hati nanjo jantung sudah bayo baindakan cuiku bana parasayan sansai hei gajah indah dibilang bana ketika orang pai ke padang tiba di padang membali bareng naik oto di simpang haru turun di pasaraya waktu itu duduk di sebelah orang gaek ko ala gak baun seketik tapi ba'ala dipakok iduang juga kok kamai ngecek awak nak mungkin do ibu awak ada orang gaek tu kok lemah ngecek kalau sakit lu hati orang gaek tu entah di hati ko mengata bahwa itu an mungkin lah badoso oi orang gaek ko yu mengipak-ngipaknya badannya inyo angin inyo gera baun punyo bertambah pulo angin datang dari muko onde alam mual pariko mual onde ndak tabado raso kamu ta adi tiba digantiang inyo turun apa ko tadi alhamdulillah apa ko lah turun indak aduh tabaun lai rupanya jajaknya apa ada seketek walaupun itu alhamdulillah indak tabaun lai tarui berjalan oto menuju ke ate tiba di Marapalam ala naik pulo ibu-ibu gapuk ibu gapuk beraya badannya antahlah pulo ndak tahan sarupo iko awak mau turun lagi bukannya takut bukannya ya oh takut dek baunya kira mau turun muta kaya apa kalau luar sebelah si paru dan ala pusing kepala orang lah ibu oi lah takkan tu apa tu Ketika jago badan teraso oyon di mata ke dibuka anak teraso barek dibuka lambek matanya kironyo dimakiniko kironyo ambo ado di tabarian di rumah sakit antahlah siapa membawa terima kasih kepada orang tu yang telah membawa kadiko ada dicalia pulo alun ado keluarga nanti bo mungkin nyata kajui alado kini di rumah sakit api masuk tu tibalah bini ambo membawa akhirnya ambo bisa pulang dibaik pulang naik angkut lain tak mungkin doa naik angkut dik kita buatan gokar supaya capek pulang tak taluk naik angkut do dipasang lah gokar lah tibalah sampai pulau alhamdulillah lah sampai tiba di rumah tak kau rabat bate-atean nak tentu juang pangkanyo ujang pangkanyo ndak tahu mau juang ma pangkanyo barababnyo asalai bangecek baraja rababnyo indak adoh kok minum labi pulo air putih labi pulo kok parik lah 80 je kan dimakan ayo habi
malam bui padi, badan rasa rangki-rangki. Kini beko malam kalau karajo pulo. Alah mah indak taluk lah do, besok lah dia dicuba dia ulang balik. Kini rasa hari mungkin lah galuk pulo. Yo indak taluk lah do. Alah mah besok ditambua ke balik. Alah panik-panik badan anak mah. Nak kaibu kanak mak. Oi nasib anta bilo kabar ubah, binta bilo kau menjadi kayu. Alah dari ketek mak badan marasai. Dari ketek mak badan tani ayo. Antah macu anta bilo macu boka sanang awa dari ketek. Hidup marasai mak. Antah nasib ko nan ndak elok, antah sisik ke bana nan ndak elok. Yo adik kakak indak mangkabu lai dicuba makakak co orang pulo. Mungkin adik kakaknya atas ketek dek orang mau modal tabak, awak modalnya saketek angok kare bakau juo. Oi mak, bukannya indak bersyukuri duitku. Dapat saketek untuk kau makan, untuk mana buang ada saketek je. Anak lama lambat anak bertambah jua. Nan pencarian ko masih tekai ko. Kadang dapat, kadang naik. Mungkin apa baik mungkin ni taero mak. Kalau dipandang, kalau di kana-kana kawan sama gadang. Kini lah banyak habis sanang. Bukannya ambo nan cemburu, tapi sakit hati. Oh ya mak, tolonglah nak mak. Oh ya bak, di mak bajuntai bak. Kalau kini ambo bacito-cito, besok kalau kau menjadi orang kayu, kok dapat mak? Alai menganata juga jadi orang kayu dermawan mak. Sedekah bakal dikaluan. Impak di kaluan. Supaya atau kebarakat. Tapi kini banyak nampak. Indah elok mak. Tapi kalau di kana-kana kawan tadinya banyak nan sanang. Banyak nan sanangnya, perjuangannya memang mantap. Ada memang perjuangannya dari bawah sampai ke atas. Kalau di kana-kana iyo cukup marasai pulo. Tapi sebagian ada pulo. Makanya bisa kayu nanaram jadi halal sama rata sadu olahannya punya orang punya inyo. Tampak di luar inyo kayu tapi di dalam taniayo. Oi rabab, budak barabab indak tantu arah. Rabab ke barabab saya dah tadi indak tantu arah pun nak disabui. Ayo Allah sampai di siku mah. Yo kecek orang. Kalau barabab ko dosa nan banyak. Bila ke mencari tuan orang anak syanu. Anak syanu. Itulah karajo indak taluk doh. You kalau indak bitu, sia ni kan dicari tuan. Kalau dicari tuan dirinya, orang lah sama tahu. Tu baku dicari tuan orang. Dicari tuan anak sanu di kampung anu. Tapi inyo barabab de nak oi. You alah sampai di sikut dulu perjumpaan gitu. Alah mah masih banyak dulu. Kerajo you ada tabang kalai kita lanjut juga. Kerajo kau di seketik agak sejam 2 jam lah baru istirahat bela lo seketik lo.
Yalah, okay. Hai guys. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.